Tokolangso Phuloni Forest AC Beat along dorplup akenang ason nangpipon nangji. Karbi Farmer Association lapen Karbi Student and Youth Council atum kepatirpi pon panel discussion ningkan 2021 aputhak pini Chiti niphai 19 arni Diphu Farmer Growth Center along padopon. Jirikindeng ahavar Hemphu Mukrang Stadium along Amreng MAC constituency wise peace and development rally kepadopon. Borjan Youth Forum along arpu kedo-an atum aphan rat athengno seme kedengpon. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Murphuloni Forest Account Beat along lake kejun alang ke degrum alangsi junbom, ringvel ave, tarpangthek ave, ahoi arpong ave, hele ebong ta ave, staff security ta ave, non hadak kedobom ke Deputy Ranger inut lapen Muster Roll inut banghini vetsi dochom. Laso Murphuloni Forest Beat Account asai hem pen Golaghat District kachehelo ke kengkam isi vetsi kahelo dolo. Hapu ke bang ahavar lo. Pu nat ke Karbi Anglong lo lapen number Gorompani Wildlife Security adung lo. Hadak kedo ingnam raikom saikhi banghini vet ajoine kedo chijinso meme lo. Lapen achiklo jonvang kachongdat anong nam ta area system ta longledet, pining pen ningkan phli sose lo sita laso pen aphrang ta dormaha ta longbom, laso along pen ahut pen area system atangka ta longdunbom puta pherangke athengno Murphuloni Forest Account Beat Deputy Ranger Sarthe Tisso ahin pen nangthandun. Hadak kedo Deputy Ranger Sarthe Tisso pen kachiningri pon ateng ke Karbi Anglong arlo kedotang ingnam kerai raikomji aphan la-an sose kachinghon kaike amat marat mareng thengpi thengphrang pachoklimji pulote prapjin Forest Beat Account along aphan kave ason an lapen staff aphai ongdung pen nangtoi serak nangji pusi Northern Silonijan Forest Range ACF Pranab Teron aphan lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan, KAAC Forest Board Chairman Richard Tokbi atum aphan chiningri padikrimlo pusi nangthandunthu. Koilamati pen Sundor Singnar, Inglongkiri abirta. Lasi ladak abang ke mungkin pulo, point 3 abang ke, je, itu abang ke siksa itu. Jongsi political elite jongsi defend, if we need to safeguard the future for the coming generation, we should not stick to this. Non movement pulo je, CNSSCN, digital movement kuri pulo. No. Dictate palo nai kuri ko. Nepal jongsi CN chukol da. Hey. সংগঠনে কি ভাবি পেনেল ডিছকাশ্যনটো কাৰ্বি আংলঙত হেৰি কৰিলে? এইবাৰ এই 2021 MoS আমাৰ ছয়টা আৰ্মছ ষ্ট্ৰাগল সংগঠনৰ পৰা যি একৰ্ড লিখিছে, এই একৰ্ড লিখাত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজ আৰু বেলেগ বেলেগ দল সংগঠন, পলিটিকেল পাৰ্টিবিলাকো কিছুমান আৰু আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজবিলাকো পূৰা কনফিউজন হৈ আছে। এটা ছেকশ্যনে ভাল বুলি কৈ আছে, এটা ছেকশ্যনে বেয়া হৈছে বুলি কৈ আছে। সেইকাৰণে আমি দুইটা সংগঠন, KSYC আৰু KFA মিলি এই ছিগনেটৰিজ আৰু কাউন্সিলৰ অথৰিটিবিলাকো আছে আৰু আমি অপজিশ্যনৰ পাৰ্টিবিলাকক আৰু ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন যেনেবা এই আমাৰ জাগা চেয়াৰমেন তেখেতসকলক মাতি আমি এই প্ৰগ্ৰামটো এইটো পাতিব লগাটো হৈছে যে আজি পেনেল ডিছকাশ্যনত যাতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক যাতে এতিয়া কোনটো শুদ্ধ, কোনটো শুদ্ধ হোৱা নাই বুলি তেখেতে যাতে ক্লিয়াৰ কাট কৰা যাতে ক'ব বুলি আমি আশা কৰি এই প্ৰগ্ৰামটো আমি পাতিব লগা হৈছে। এতিয়া প্ৰগ্ৰামত কিহৰ বিষয়ক লৈ বেছিকৈ মানে আলোচনাটো চলি আছে? বিষয় বেছিভাগটো হ'ল আমাৰ 2.3ৰ বিষয়টো বেছি আলোচনা হৈ আছে আৰু আমাৰ দীৰ্ঘদিনৰ পৰা আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজে এই কিবা আমি আৰ্টিকল 244Aৰ বিষয়টো আমি আগৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহি আছে, খুজি আহি আছে, তথাপি এই বিষয়টো, এই ছাবজেক্টটো ইয়াতে নথকাত এই বিষয়টো আমি এই বিষয়টো আলোচনা কৰি আছোঁ। Adap porphai kep Borjan Youth Forum alama ingthurponsi Borjan Youth Forum along klembangphu bangphi kedo-an arat athengno si me kedengpon. Labangso Borjan Youth Forum lake isi Borjan ahavar aphan kemesen aloti kejaponji aphansi BYF kesengpon. Labangso si me kedengpon along mei chepahemphupon Sar On Teron BYF, labangso along kacherapdun Sar Angtong Hanse, khonchunbang BYF. Labangso amei along bidisar aman pen Sar Chandra Singh Teron, Baliram Ingti, Krishna Rongphar lapen Bapuram Rongpi. Alohi aman pen kachophapon Sar Lilidhar Teron, khonchunbang KLA, Sar Singh Timung, Sectional Assistant PHE, Sar Jana Singh Teron, meiphu Borjan KCS havar amei lapen rat atum chetongdunsi mesen pen si me kedeng amei pachunponlo. Borjan pen Indrajit Teron, Inglongkiri abirta. Niphai 18 arni Bharatiya Janata Party Amreng Mondol Committee pen patirpiponsi Voice Peace and Development Rally Jirikindeng Hemphu Mukrang Stadium along padoponlo. Alohi aman pen kachetongdun lake CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, EM Pradip Rongpi, MAC Forest Board Chairman Richard Tokbi, Rina Terangpi lapen MAC Pawan Kumar Rai. Pini puri atum aphan ta suri kethom thom atangka akejoi pen itum account along itum long itum long itum lata itum BJP sorkar mate itum chingkar jaram tum sinang aphan konsi don bang don bang atum Warren avarsai pen chenglo. Lapen ke development akam pen chenglo. Akejoi hemsur reking pen chenglo. Orunodoi scheme reking pen chenglo. Angton keklem ita government si klemji. Pini autonomous state aka pijunji pu ita government si klemji don bang atum. Hemprek jongsi pijunji pu ita government si pijunji. Non inut banghini political party atum ke hangjo ta don bang atum. Thangnat ta nangpi don bang atum. Thangnat ta nangdok thekthe. Non itum BJP sorkar Delhi along tame Narendra Modi kejapon aparty BJP aparty. Assam along tame Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty BJP aparty don bang atum. Karbi Anglong Autonomous Council tame jake itum tin Karbi Anglong kejapon aparty BJP aparty don bang atum. MP akehai pen chenglo, MLA akehai pen chenglo, Karbi Anglong along corruption a constituency tame jake BJP aparty don bang atum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে আগন্তুক বিধানসভা ইলেকশ্যন, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন আহি আছে। সেই নিৰ্বাচনত কাৰ্বি আংলঙত শান্তি যদি লাগে, কাৰ্বি আংলং যদি উন্নয়নমূলক যদি লাগে, কাৰ্বি আংলং যদি নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাক যদি সংস্থাপন লাগে, তেনেহ'লে আপোনালোকক মূল্যৱান ভোটটো আগন্তুক কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদ নিৰ্বাচনতো আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো পদুম ফুলৰ ভোটত পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীক বিপুল ভোটে জয়যুক্ত কৰিব লাগিব। কাৰণ আপোনালোকে চাওক, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী, পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰ, আমাৰ বিজেপি চৰকাৰ। Tangte pini birta ke pu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.